Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 23 August 2022. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu. Kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Mawa wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 5 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 12. Mawu a Mulungu mu Chichewa cha lero akuti, Afilisiti atalanda bokosi la Mulungu lija, analitenga kuchoka ku Ebenezeri kupita ku Asidodi. Kenaka anatenga bokosi la chipanganolo nabwera nalo ku nyumba ya Dagoni ndi kuliyika pambali pa Dagoni. Anthu a ku Asidodi atadzuka mmawa mwake, anangoona Dagoni atagwa pansi chafufumimba pamaso pa bokosi la Yehova. Iwo anatenga Dagoni ndi kumuyimika pamalo pake. Koma mmawa mwakenso atadzuka, anaona Dagoni atagwa chafufumimba pamaso pa bokosi la Yehova. Mutu wake ndi manja wake zinali zitaduka ndi kugwera pa khonde polowera. Thunthu lake lokha ndilo linatsala. Nchifukwa chake mpaka lero ansembe a Dagoni kapena wina aliyense amene amalowa mkachisi wa Dagoni ku Asidodi saponda pakhonde. Yehova analanga koopsa anthu a ku Asidodi. Yehova anawawononga ndi kuwazunza ndi zithupsa Aasidodiwa pamodzi ndi anthu amadera ozungulira. Anthu a ku Asidodi ataona zimene zimachitika anati, Bokosi la Mulungu wa Israeli lisakhale kuno chifukwa akutizunza ife pamodzi ndi mulungu wathu Dagoni. Choncho anayitana atsogoleri onse a Afilisiti kuti asonkhane ndipo anawafunsa kuti, Kodi bokosi la Mulungu wa Israeli tichite nalo chiyani? Iwo anayankha kuti, Bokosi la Mulungu wa Israeli lipite ku Gati. Kotero analichotsa bokosi la Mulungu wa Israelilo. Koma atafika nalo ku Gati, Yehova analanga mzindawo ndipo anthu anachita mantha akulu. Iye anazunza anthu a mu mzindawo, ana ndi akulu omwe, ndi zithupsa. Choncho anatumiza bokosi la Mulungu ku Ekroni. Koma bokosi la Mulungu lija litangofika ku Ekroni, anthu a ku Ekroni analira kuti, Abwera nalo bokosi la Mulungu wa Israeli kwa ife kuti atiphe pamodzi ndi anthu athu. Kotero iwo anayitana atsogoleri onse a Afilisiti kuti asonkhane ndipo anati, Chotsani bokosi la Mulungu wa Israeli libwerere ku malo ake. Tikapanda kutero lidzatipha ife ndi anthu athu. Pakuti mu mzinda monse munali mantha akulu kwambiri ndipo Mulungu ankawalanga kwambiri anthu akumeneko. Anthu amene sanafe anavutika ndi zithupsa, ndipo kulira kwa anthu a mu mzindamo kunamveka kumwamba. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zilipo zinthu zina zimene m'maso mwa anthu zimaoneka ngati chipambano, koma mkatikati kumakhala kuti zinthuzo zakulowetsa mndende yoopsa zedi pamaso pa Mulungu. Ameni. Zilipo zina zimene anthu pozichita amaona kuti iwo akhoza, amaona kuti akwanitsa zokhumba za mtima wawo, amaoneka kuti iwowo apambana, amaona kuti iwowo ndithu afika pa mulingo onena kuti wina sangawakhudze. Koma ndimati ndinene, zinthu zimenezozo ngati zili zolakwira Yehova, Ngati zili zopsetsa mtima Mulungu ndiponso ngati zili zolakwira mawu ake, okondedwa, dziwani, sichimakhala chipambano ayi, koma kumakhala kuti wadzilowetsa wekha mndende ya mazunzo, ndende ya matsoka. Ndipo pamene ukukondwera kuti wapambana, mkatikati mwakemo umadzayamba kulira ndi kuvutika, chifukwa Mulungu sakondwera nawe. Ndikuyankhula ndi wena pano amene adakwanitsadi zokhumba za mtima wawo, nafika pochotsera ena ntchito, iwowo ntchito ija nkutenga. Okondedwa, akukumana ndi matsoka adzaoneni. Alipo wena adasonza banja la munthu wina wake, iwo nakhala pa banjalo, mtendere sakupeza. Alipo wena adalanda katundu wanu wake, iwowo nayamba kupitiliza kazi zimene za katunduzo sizikuwayendera. Wena adasamusitsa ena pa shopu, iwo shopuyo nkutenga, kumati adziyiramo bizinesi, ndi iwowo akunkumana ndi matsoka adzaoneni. Wena, okondedwa, alipo adakaba galimoto kwina, iwo nkumayendera galimotoyo, akunkumana ndi ngozi, adavulala nazo, nukamba pano ali thapya. Okondedwa, sichimakhala chipambano, sichimakhala chipambano, kumakhalanso kudzilowetsa mmatsoka adzaoneni. Zilipo zina ukamazichita, wina nkumkhangati wamposa, iwe nkumanyadira kuti apo apa ndiye ndafikapo, osadziwa kuti chimene ukunena kuti wafikapocho ndiye njira yachidule yolowera m'mazunzo adzaoneni. Enatu alipo amene panopa kamba ka zimene akukumana nazo akumanena mawu akuti, "Ndikadadziwa sindikadachita, sindikadachita pabanja apa, sinkadakhala olo pang'ono, moyo uwu sinkadalowamo olo pang'ono, chichi sinkadatenga ichi olo pang'ono, sinkadadziwa kuno sinkadabwera kuno, nkadadziwa sinkadabwera. Ndinkaoneka ngati ndikupambana ine, ndinkaoneka ngati zanga zikuyenda ine, ndinkaoneka ngati ndine duli katakwe ine. Taonani zimene zandibalira, zopweteka kwambiri zedi." Zikuwachitikira anthu zimenezi, zikuwachitikira ndithu anthu zimenezi. Masomo wa anthu zimaoneka ngati kupambana, masomo wa anthu zimaoneka ngati kuchita bwino, masomo wa anthu zimaoneka ngati ayi, apa ndizafikapo, koma idali njira yachidule imeneyo yolowera m'mazunzo adzaoneni. Okondedwa, tandimvani. Ena adachitadi zinthu zimene zidawaonetsa kukhala anthu opambana, koma panopa alibe mtendere, popeza adalakwira anthu ena komanso Mulungu mwini, motero ali m'matsoka adzaoneni. Adalakwira Mulungu pachimene iwo amati akupambana, adalakwira anthu anzawo pachimene iwo amati akupambana. Chifukwa chakulakwa kotere, kumtendere alibe, zinthu sizikuyenda, ndi vuto after vuto, palibe chikuyenda olo chimodzi. Moyo wawo wasokonekera. Zimene iwo amati izi nzokoma, ndazipeza, zabalira mavuto adzaoneni. Alibe mtendere olo pang'ono. Ankazifunadi inde, koma leroli akukanika ndi kugona komwe, zazunza kwambiri. Anayesa kulozaloza azala anthu ena, afika potopa, pano pamba kudabwa kuti chikundichitikira ine ndi chiyani? Ndili ndi yankho mmawa wa lero. Zina zimene mudachita polakwira Mulungu, zina zimene mudachita polakwira anthu ena, zimene inu zidakuvekani goli lakuti ndinu bwana, zidakuvekani nduwira yabwino, koma ndimati ndinene zomwezonso zidakuvekani goli la ukapolo, goli la matsoka, popeza mudalakwira Yehova, mudadzilowetsa mndende ya matsoka ndi matemberero. Nderu kuzunzikako, gwero lake ndi limene lija lija nimumanyadira kuti nchipambano lija, lija nimumanyadira kuti mwafikapo lija, limene lija ndi goli loopsa kwambiri zedi limene likuzunzani lero pano. Chazelu nchiyani? Kulapa ndi kubweranso m'manja mwa Mulungu basi. Ameni. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni, popeza zakubweretsani masautso otere, muzindikire kuti uku sikudali kupambana ayi, koma kudzitengera nokha matsoka. Sikudali kupambana olo pang'ono, koma kudali kudzitengera nokha matsoka. Ndimati ndikupangireni mawu alero, mudzisamala, okondedwa, ndi zinthu za Mulungu. Samalani nazo zimene Yehova adayankhula, samalani nazo. Mukachita motsana nazo namaganiza ngati mwapambana, ndikuzani, mudzalira pamawa. Samalitsani ndi zinthu za Mulungu. Ameni. Mawu ake sadzapita pachabe ayi, chimene adayankhula chidzachitikabe basi. Tandimvani mawu a Mulungu amene tawerengawa. Nthawi imene Afilisiti adamenyana ndi Aisraeli, Nyengo imene Eli anali wansembe wamkulu ndi amagwira ntchito ndi ana wake. Eli akutumikira ndi ana wake nthawi imeneyo, Mulungu adakwiya nawo ana a Eli chifukwa amachita zonyasa ku nyumba ya Yehova. Nthawi imene nkuti ka Samueli kali kakang'ono kwambiri. Tandimvani, Mulungu ataona chisawawa chikuchitika adati, ndidzalanga ndithu inu ana a Israeli chifukwa cha zoyipa zikuchitikazo. Kudachitika kuti tsopano Afilisiti ayambananso na Aisraeli, adapita ku nkhondo. Atayamba kumenyana nkhondo, ana a Israeli adafa mbiri, adafa mbiri. Kenako makosi adachita mantha, titani? Tikutha ife kuno. Bwanji tipite ku kachisi tikatenge bokosi la chipangano, tikatenge likasa la Yehova, tibwere nalo kuno, kuti popezeka likasa la Yehova ku nkhondo kuno chikhale chipambano chathu. Zidachitikadi, adakalitenga likasa la Yehova ndikubwera nalo ku nkhondo kuja. Afilisitibe adalimbika mtima ndikumenya nawo ana a Israeli mpaka nakuwalanda likasa la Yehova, kubwera nalo kwawo kwa Afilisiti. Tandimvani, ichi kwa Afilisiti chidali ngati chipambano. Ichi kwa Afilisiti chidali ngati kuonetsa kuti talanda ndi Mulungu wawo yemwe. Zimene iwo amatamira zokhudzana chipembedzo chawo, ifeyo tagonjetsa zimenezo, tapambana. Osadziwa idali njira imene Yehova sadayikonda, kuti ndigwiritsa ntchito izizi poti ndapwetekere kwawo komweko. Amenewa adanyamuka nalo likasa la Yehova ukaliyika mu nyumba ya mulungu wawo Dagoni. Mmene mmawa amadzuka, adapeza kuti Dagoni wagwa chafufumimba kupereka ulemu ku likasa la Yehova. Zikukhala bwanji mpakana Mulungu wathu wochita kumba tokha akalambire likasa la Yehova? Namudzutsanso mmawa kuti achaso, adapeza kuti ayi, wagwaso chafufumimba, manja ake aduka, mutu wake waduka. Amba kudabwa, zikuchitika nchiyani? Adakalika kasi, anthu achamba kuzunzika ndi zithupsa zotupa zopweteka kwambiri zedi. Mzinda onsewo zamba kuvuta. Zimene iwo adazitenga ngati chipambano zayamba kuwabweretsera mavuto. Zakhala bwanji? Ndimati ndikuchenjezeni abale wanga, zilipo zina zimene zimaoneka ngati zabwino, zilipo zina zimene zimaoneka ngati inuyo mwawina, koma ngati kuli kulakwira Yehova, ngati kuli kulakwira Yehova, simudawine, simudapambane. Zimenezi zikulowetsani mu ndende ya dzaoneni. Popeza Afilisiti adatenga likasa la Yehova, adamlakwira Yehova, adayamba kuwazunza Yehovayo, adamchimwira Yehova, sadakondwe nazo ndipo adayamba kuwazunza. Kuzunzika uku kudabwera chifukwa chiyani? Kuzunzika uku kudabwera chifukwa kuti iwo amlakwira, atenga zosatenga zimene sizidali zawo, zimene sazidziwa, ayamba kuzipeputsa, azitengenso ngati timilungu. Yehova adapsa nawo mtima nayamba kuwazunza. Kusadziwa kufa komwe, achimwene. Nawo anthu ena okondedwa, zinthu zina zimadazichita iwo amati akupambana, adazichita ndipo amanyadira, ndidakwanitsa kupanga izi, ndidakwanitsa kupanga izi. Koma zimene akunyadirazo ndi cholakwa pamaso pa anzawo, ndi cholakwanso pamaso pa Mulungu. Popeza chinthu chincholakwa, chikubweretserani zowawa, chikubweretserani zowawa. Palibenso kuchitira mwina, ichi chikubweretserani zowawa. Afilisiti zidawachitikira. Iwo amati tagonjetsa Israeli, talandanso ngakhale likasa la Yehova wawo, tabwera nalo. Adabwera akukondwera, adabwera akunjoya, adabwera akudziguguda pachifuwa ngati kuti anthu opambana. Okondedwa, osadziwa adzitengera wokha zopweteka pa chimene achitachi. Zilipo zina, abale wanga, zimene pozichita umakhala ngati dolo iweyo, pozichita umakhala ngati katakwe iweyo, pozichita umakhala ngati wafika, posadziwa ukudzilowetsa mndende ya chipweteko, ndende ya zopweteka. Wadzitengera wekha matsoka, ulira nadzo wekha wekha zimenezi. Ambiri ndikuyankhula pano zowachitikira. Mmene ankazichita, mmene ankaziyamba, ankakondwera, moyo wawo unkati ndafikapo, ndachipeza chokhumba cha mtima wanga. Lero sazifunanso nkomwe chifukwa zawazunza, zawakhaulitsa. Kamundimva kondedwa, chimene Afilisiti sadadziwe chidali ichi, chakuti Mulungu adangofuna kungowagwiritsa ntchito kulangira pa ana wake. Nkhani idali isadathe pa ana akewo. Ndimaona kanthu akabale wanga kuti kumakhala kowawa zedi kuti Mulungu angokugwiritsa ntchito iweyo ngati pokozera khalidwe la anthu awena, chifukwa nawenso umaonongekabe basi. Paja malemba akuti amene ndimawakonda ndimawalanga ndi kuwadzudzula. Nthawi zina Mulungu amatha kungokugwiritsa ntchito iweyo, popeza iwe ndi wowalikanikani, sumumvera Mulunguyo, basi amangogwiritsa cha iwe tachuna kwa apa pang'ono, koma sikuti iweyo ndiye kuti no wabwino ayi, iwenso ndikulanga kuti ndiwe wolakwa, koma ndifuna ndikonze khalidwe la uyu, ifa uyu ndiye mwana wanga. Afilisti adangowagwiritsako ntchito kuwapanga remind ana a Israeli kuti zibwana lekani, paja ndatero Mulungu une kuti no mukalakwa ndidzakulangani, ndiye ndikulangani pogwiritsa ntchito Afilisiti, komanso Afilisiti poti ngolakwa kale ndalangaso. Okondedwa, tandimvani, kuchita zinthu mosamzindikira Ambuye nkwachabe kwambiri zedi, kumakuphulitsa njerwa za moto, kumakuzunza. Afilisiti zidaonekera, amaoneka ngati apambana, amaoneka ngati zayenda, amaoneka ngati afikapo, koma adadzitengera wokha matsoka. Kamundifa kaya, talingalirani inuyo, mwachitapo chiyani chimene mumati mukaona mumati mwapambana, koma chimene mudachitacho nchidalakwira anthu ena, wina akuti nacho misonzi chomwecho chimene mudachitacho chidalakwiranso Mulungu mwini wake, moti Mulungu sakondwera nanu inuyo, chimenecho chikuzunzani monga Afilisti adazunzika. Inunso simungalephere kuzunzika poti mwatenga chimene mali chopambana lili goli lokuzunzani. Chachiwiri ndi chabale wanga, Afilisiti adalira, adazunzika, koma chowazunzacho ankachizindikira, ankachizindikira. Zidali zisadachitikepo moyo wawo wonse kuti angobwera bokosi la chipangano, kuti angobwera likasa la Yehova, mpamene mavuto adayamba kubwera. Ndipo iwo anu ake adafika pozindikira kuti ayi, akuluakulu, ife tayamba kuzunzika chifukwa likasa la Yehova labwera kuno, moti source ya mazunzo athuwa ndi likasa la Yehovali. Tatenga zosafunika kutenga ife, tikadango kucha nkualeka nkhasa, koma talanda zosafunika kulanda, zayamba kuti yabwa, zayamba kutipweteka izi. Adazindikira source ya vuto. Mwa ichi adati, ah, mwina kapena poti tafikira kuno, bwanji lipirekonso uko? Kaya amaganiza kuti ndikapita mbali nayi ndese akazunzikanso, kaya amaganiza mwanjika, kaya amaganiza unena kuti une ife tazunzikako, anzathu akazunzikenso poti tatenga tonse chinthu ichi, kaya unati kuganiza kwa mtundu wanji. Koma no dera lililonse limene likasa la Yehova limapita, dera limene lolo limazunzika kwambiri zedi. Okondedwa, anthu wachondiseketsa nchakuti amadziwa tikuzunzika ife chifukwa cha likasa la Yehovali, nde m'malo mwakuti angolibweza, akalitule, alape, agonje, anenera atenga zosatenga, iwo atenga bokosi la chipangano cha Yehovali alitumizanso kwinanso. Kodi ngati amakuzunzani inuyo, angalephere kukazunza enawo? Okondedwa, litapitanso dera lina, kumenekonso anthu adakazunzikanso ambiriso nkufanso. Lidachokanso dera limenelo kupitanso dera linanso, kumenekonso anthu nkuzunzikanso, nkuvutikanso kwambiri zedi. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu, Afilisiti awa adangodzizunza atadziwa kuti vuto ndi ili. Iwo vuto lija adayamba kulikupatira, m'malo monena kuti pamene adziwa kuti tikuzunzika chifukwa cha ichi, apeze solution ya vutolo, osati angolipanga transfer vutolo. Ayi, ayi, ayi. Inunso abale wanga, nkutheka muli kusautsidwa, mukudziwa ndithu kuti ndidatengera matsoka apa, chimene chimapangitsa ndidzivutika ndi ichi. Now yankho la chimene chichi sikubisa ayi, yankho la ichi ndikuchilapa, ndikuchileka, ndikuyambanso moyo watsopano, ndi pamene vutoli likhoza kutha. Koma kumangodumphadumpha ngachule sizimuthandizika, mukhalabe munthu ozunzika. Okondedwa, kuchedwa kwa kubweza likasa la Yehova kudawazunza kwambiri. Pamene mwapeza kuti vutoli likuchoka apa, chitani changu kukonza cholakwachi. Mukachionerera muzunzika kwambiri nacho, chifukwa ndi ndende imene ambiri adakalipo ndende imeneyi, chifukwa sakufuna kukoza vuto. Ndimati ndikambe nanu, kusakoza vuto kumakusiya munthuwe mu ndende yadzaoneni, kumakusiya mu zopweteka zadzaoneni, kumasautsa moyo wako chifukwa udakakhala mzimenezo. Ndili ndi uthenga kwa inu mnthawi yotere. Bwanji pamene mwazindikira kuti ine kusautsidwa kwanga kudabwera chifukwa cha ichi, konzani chimenecho. Ndi amwayi amene amazindikira ndi kuchotsa, ndi amwayi amene amazindikira ndi kuleka. Aliponso ena sazindikira nkomwe, awawa ndenga tsoka zedi, chifukwa kunafunika kuti awani azindikire. Akazindikira atenge step yakukonza. Ngati si choncho, ndi mavuto amenewa. Abale wanga, pamene mwadziwa kuti ineyo kusauka kwangaku, kuvutika kwangaku, nkhani yake ikuchoka apa, musachitenso magayigayi odumphadumpha. Kozani vuto ili head on, limbani mtima kulikonza vuto limene, otherwise zikusungabeni mchipweteko. Musachite kanso ndi vuto, musautsika. Taona, na Afilisiti akudziwa kuti kubwera kwa likasa la Yehova mdera lino ndi kubweranso kwa masautso amene tawaonawa. Chazeru nchiyani? Hayi, bwanji lipire mbali inayi ukuja kusazunzika? Ah, ndetirani bwanji lipireko uko adakazunzikabe? Nthawi ikupita, anthu amene akungozunzikabe amenewa. Vuto lomangolizungulirabe, anthu akufa, anthu akuzunzika, moyo ukusinthika, akudirizika, osalibweza bwanji? Okotera kumapetopeto, kumapetopeto akuti akuluakulu, tazunzika kokwana, tazunzika mokwana, abale athu afa, bwanji tilibweze? Pa chapter number 6 verse 1 tsika m'musi, adalibweza likasa, adalibweza, adalibweza likasa. Ichi chidafa chichitike poyambirira pomwe. Adakachita poyambirira pomwe, ndipo tinene sakadazunzika, sakadaona zimadazionazi. Koma chifukwa cha magayigayi, kuchedwa, adaona zopweteka chifukwa chofuna kuweta vuto. Okondedwa, ndili ndi mawu mmawa walero kwa inu. Lapani pa cholakwa chidachitika chimene mmachesa ngati chipambano ndipo chikukuzunzani. Yankho lake ndi limodzi: gonjani, lapani, yambansoni moyo wabwino. Zofunika dzibweza, dzibwezeni. Za Mulungu msamasewera, akuluakulu. Ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Mvereni, ngonjereni, yambani kuyenda naye moyenerera. Okondedwa, simudachedwe. Nenani mawu: "Ambuye, monga Afilisiti adagwira zosagwira, inenso ndagwira zosagwira, ndadziwotsa ndekha mndende, ndabweza, ndaleka. Ambuye, ndiyambirenso ubale ndi inu pa moyo wanu." Mukatero mupeza mtendere. Kuchoka kwa likasa mdera limenelo ndi kubwerera kwawo ku Israeli udali mtendere kwa Afilisiti. Achita choyenerera kuchita. Likasa la Yehova sidafunika likhale mbali ya kwawo, ayi. Bokosi la chipangano sidafunika likhale mbali yawo, ayi, ayi, dafuna libwerere kwawo. Inunso munafunika mudzichita zoyenerera zimene Mulungu akukondwera nazo. Zimenezo ndi zimene zingakupatsani mtendere. Koma nokuchita zolakwika pamaso pake namazitenga ngati chipambano, zikuyikani mgoli la matemberero ndi mazunzo, musauka nazo. Bwanji muyende monga mmene Mulungu adakhazikitsira? Bwanji muchite zimene kumwamba zikondweretsa iye? Zimenezo zikupatsani mtendere. Konzani zolakwa zimene zikudzetsa mkwiyo wa Yehova pamaso panu. Bwezani zofunika kubweza, lekani zofunika kuleka. Chitani choonadi pakuyima ndi Khristu Yesu wa moyo mkati mwa moyo wanu. Ubwino wake ndi Mulungu wokhululuka. Ukagonja amakulandiranso. Simungagonje kodi? Musankha kugwirabe malingaliro oti ndine wopambana pamene mukuzunzika kodi? Simudzichepetsa kodi? Simubwerera pa Ambuye kodi? Mulolerabe mudzizunzika chotere kodi? Mudzizunziranji? Mudzikhalitsiranji mndende ya mazunzo chotere pamene khomo lilipo lakubweza, lakulapa, lakuyambanso kwatsopano? Okondedwa, kulakwa uku kudakubweretsani ndende. Ndende yake ndi yamazunzoyi. Poti lero mwayizindikira, pangani chisankho chakutulukamo mndende imeneyi. Ndi kuyambiranso kuchita zoyenerera. Otherwise mukhala mndende imene ndipo muguluzika osati masewera, ndipo musautsidwa. Odala ndi anganene mawu aa, ndazunzika kwa nthawi yayitali, monga Afilisti adachitira. Inu tazunzika kwa nthawi yayitali, ngakhale tinabwera tikuyimba, tinabwera tikukondwera, tinabwera tikunena mawu, talanda likasa la Yehova, koma tsopano tiyeni tipuse, tibwereze, azipite kwawo, tigonje, tidzichepetse, tinene mawu, Mulungu wanu Aisraeli ngwamphamvu kuposa milungu yathu. Tivomere ngakhale nkhondo tidapambana, koma tinene moona mtima, kwanu ku Israeli kuli Mulungu wamphamvu kuposa wa ife. Ayi, tazunzika ndi Mulungu wathu yemwe, tiye tivomerezeni. Atavomereza chimenechi, pamene tsoka lidachoka pakati pawo. Tikadawerenga, likasa lidabwerera kwawo, dabwerera motere: adangolimangira ngolo ndi ng'ombe zazikazi zimene sizidaguzeko ngolo, ndi kulikamo likasa la Yehova mmenemo ndi mphatso mmenemo kuti libwerere, osalitchapira lokhalokha. Ng'ombe zimene sizimakudziwa ku Israeli zidalondola mpaka kukapereka mezi. Tandimvani, kwabwino ndi kugonja, chifukwa action imene adachita Afilisti kudali kuonetsa kugonja, kudali kuonetsa kulapa, kudali kuonetsa kudzichepetsa, kudali kuonetsa kuvomereza kuti Mulungu wamphamvu ndi wa Israeli osati yathu yayi. Inunso bwanji muvomere kuti nyengo zimene ndadutsamozi zandipatsa kulingalira, sindidakhoze. Ambuye, ndigonjera inu, inu mpatali. Ngakhale ndimadzitenga opambana ine, koma ndapeza opusa ine, ochenjera ndinu Ambuye, nditsata zanu. Mukatero mudzatulukanso muzopweteka monga Afilisiti adatuluka muzopweteka. Talingirani zimenezi mawa lero, ndipo Ambuye akudalitsani kwambiri pamene mupanganso chiganizo chatsopano ndikuyamba kuyenda moyo woyenerana ndi Mulungu. Amen.